Birinci taymda ayanıştı. Goldu ötkөрүп жибердик. Жана экинчи taymda азыр Кайрат Жыргалбек уулу чыгып келе жаткан мезгили. Мындай өзгөртүү эми командага өз таасирин береби? Чоң көрөбүз. Мустафа Юсупов таланы таштап кетти. Ооба, биринчи таймда чындыгында оюн жүргүзүүсү бир аз начарыраак болду. Биз сындабайбыз, бирок жетишсиз деңгээлде болгондуктан улам башкы маштыруучу алмаштыргандай болду. Атакует сборная Кыргызстана сейчас с первых же секунд этого тайма, друзья. Мы подключаемся снова с стадиона Мирзахова в Бишкеке. Таджикистан, Кыргызстан. И какой заброс, штрафную площадь. Подбор нужен, удар по воротам. Ой, как пробил сейчас. Плохо. Здесь игрок сборной Кыргызстана. Итак, друзья, что по первому тайму? Моментов было немного у сборной Кыргызстана. Были атаки. Было движение в штрафной площади. Мы пытались добраться до ворот сборной Таджикистана. У Таджикистана моментов-то и в принципе не было, но они один такой хороший момент реализовали. Ну, молодцы, что сказать. Атакующая сборная Таджикистана. Опасно может быть. Здесь нужно не давать пробить поворотом. То, что сейчас и делает Валерий Кичини. Фол рефери фиксирует. Так, друзья, состав играющих команд. Давайте мы сейчас с ними ознакомимся. И желтая карточка показывает сейчас игроку сборной Таджикистана. На воротах у сборной Кыргызстана играет Павел Матяш. Далее защитники у нас здесь Тамерлан Кузубаев, третий, Валерий Кичин, второй номер. Также вышел на поле у нас Кайрат Жыргалбек уулу, номер 18. А здесь мы видим нарушение правил. Да, оно было. Дальше Майер, 6 номер. Сагымбаев, 11-й. Эдгар Берхак в центре поля играет 9 номер. И вот здесь атакует снова Кыргызстан, но обороняется хорошо сейчас Таджикистан. 21-й Фархат Мусабеков, номер 8-й Гульчиги Талыкулов, 22-й номер у Алимар Дончикуро и Мирлан Мурзаев, 10-й номер, он на острие атак сборной Кыргызстана. Александр Кристинин, тренер сборной нашей страны. И состав Таджикистана мой коллега сейчас, я думаю, ознакомит. Чоң рахмат, Бексултан. Биз тажик курамын тааныштыраар мурун азыркы эпизодду чогуу байкайлы. Башкы калыс албетте топту кыргыз оюнчуларына берүүдө. Александр Кристинин кандай курамда чыгарды тааныштырабыз. Буга чейин тааныштырып өттүк. Азыр Тажикстандын оюнчуларына өтмөкчүбүз. Биринчи Рустам Ятимов, экинчи Манучер Сафаров, 4-чү Куршет Бекназаров, 7-чи Парвизжон Умарбоев, 9-чу Фархот Васиев, 10-чу Алишер Джалилов, 12-чи Жахонгир Эргашев оюн жүргүзөт. Жана ошондой эле 17-чи жарым коргоочулардын бири Паншамбе Эхсоне, 19-чу Ахтам Назаров, команда капитаны 20-чы Амирбек Журабоев. Биринчи бөлүктө өтө агрессивдүү түрдө албетте командасынын пайдасына ойногон оюнчу. 21-чи катар санында Манучехр Жалилов оюн жүргүзүүдө. Булардын башкы машыктыруучусу тууралуу дагы биринчи бөлүктө айтканбыз. Усмон Тошев, Өзбекстандык Кадис 2018 жылдан бери Тажикстанды баштап келет жана машыктырып кандайдыр бир чоң максаттарды көздөп келе жаткан адистердин бири. Анда сырткары бирле кетчү нерсе, калыстык кызматын бүгүн катарлык адис Джасим Абдулрахман Абдулрахман аткарууда. Жардамчылары Альмари Талеп Салем жана ошондой эле Ахмет Сауд. Албетте протоколго байланыштуу биз бардыгын тааныштырып өтөбүз. Экинчи тайм башталды. 50-чи минутта жүрүп бара жаткан кезде топ менен азыр Валерий Кейчин борбордук бөлүктө коргоочуну алмаштыргандан кийин эми Александр Кристинин эмнени ойлоп таптап болду экен. Жакшы чыгарып берүү, бирок андан ары жеткире алган жок Алимардон. Соғанаттан Бекжан Сагымбаев. Пас в центр на Берхарда. Берхард дальше играет на Тамерлана Кузубаева. И вот сейчас Кузубаев играет на Валерия Кичина. Кузубаев боится, я думаю, дальние передачи отправлять. Играет здесь Майер. Удар по воротам в исполнении Сагымбаева, но
тебиш керек. Тепмейін голда кірбейді албетті. Бекжан Сағынбаев уағы келгенде дарбазаға бағыттап көреді. Бұға чейін оқшаш қон емес. Екінші таймда бұл жол тұсында Майерден қайтқан топты жақсы бағыттады. Хороший был удар сейчас здесь. Как пробил, но в створ ворот мяч не полетел. Но с этого второго видим то, что все-таки очень далеко было. Здесь атака сборной Кыргызстана. Но отобрали мяч таджикские футболисты. Неплохо играют они. Пас на фланг. Бекжан здесь. 12 номер сборной Таджикистана. И без фола отбирает, да. Бекжан в этом тайме один из самых активных. И ошибок с его стороны мы не видим. Наоборот, он очень плодотворно играет в этом тайме. Но всего лишь 5 минут сыграно. Но бірінші таймдан сабақ алу азыр. Ақшымқарлар ошоға жараша ойын жүргізші керек. Тамерлан Қозыбаев жақсы биіктікте көтерді. Виктор Майерге Қайрат Жырғалбекұлы берген. Бирок жеткен жоқ. Қошол замат тажик ойыншыларының контр чабуылына гол удабыз. Топ менен учурда Рахимов болды. Андан ары берілген топ жана Алимардон Шүкүров алған жоқ. Бирок арты сырттан келген Қайрат Жырғалбекұлы жақсы. Қайраттың ылдамдығы мықты, демек динамиканы командаға бір тойлы қошады. Кичин на Бекжана. Бекжан на фланге. Идет вперед Бекжан. Есть у него пространство, но дальше идти он не захотел. Гульджигит Алыкулов. Ну, здесь Фаргат Мусабеков надо сыграть. И вот здесь Гульджигит снова на подборе. Бекжан Сағынбаева. Бекжан. Ой-ой-ой, Бекжан. Никого ж там не было. Куда он играет? Аянт ішінде жақсы ракеттерін жасап көрді. Дағы да олсы өтелек. Эдгар Берхардтың көтерген тоу оңғанаттан açылған. Қайрат Жырғалбекұлы жақсы шығарылды бирок. Алимардон Шүкүров қазір тамай барбай қалды. Анын үстіне Әлсер Жалилов болған екен. Қайрат Жырғалбекұлы азыр дарбазаның түйіні жерменен берсе қандай болады? Да, но я думаю, что здесь все-таки пытался он сыграть на нужного. Шүкүров был в хорошей позиции. Угловой удар. Берхард. Трибуны вы сами слышите. Заброс штрафную площадь. Удар поворотом. Нет. Виктор Майер пробил, выше всех прыгнул Виктор. Но мяч летит выше ворот. Сүзгөн тобы бигирээк болду. Экинчи таймда шашып да ойнош керек. Компактуу да ойнош керек. Андыктан тапсырма өтө эле оор. Биринчи бөлүктө шашты, бирок анчалык сапатты көрсөтө алган жок. Экинчи бөлүктө эми убакыт жетеби? Жол күтөбүз. Алимардон Шүкүров артка берген жок. Жакшы пас жана Виктор Майер кандайдыр бир финт жасап бергisi келди. Ал мезгилде эч кандай эреже бузуу жок. Кезектеги пас улантууга мүмкүнчүлүк бар. Гүлжигит өзүнүн позициясында. Гүлжигит Алыкулов топ менен. Бирок атаандаштар ийгиликтүү ойноду. Но здесь оставил мяч Бекжан Сағынбаев на Гульджигита. Но Гульджигит был против двух игроков. Я думаю, что он должен был сыграть с ближним партнером. Там был Бекжан. Ой, хорошо. Гульджигит Алыкулов. Идет дальше Гульджигит. Передача в сторону Бекжана. Не удается. Читает сейчас защитник сборной Таджикистана. Эту передачу отыгрывает здесь Зубаев на Кичина. Берхард. Мусабеков. Кичин открыт здесь. Я думаю, вот на фланг можно сыграть. Там есть одинешенек. Қайрат Жырғалбекұлы, но Бекжан Сағынбаев включается в центр. Заброс штрафную площадь. Ятимов. Ятимов кайрадан дарбазасын бекем кармоодо. Бекжан Сағынбаев Гүлжигит менен ойнобостон аянтка көтөрүп берген. Бул дагы туура чечим болду. Биринчи бөлүктөгүгө караганда Бекжан жанданып жакшыраак ойной баштаганы көрүндү. Александр Крещинин дагы тыныгуу мезгилинде оюнчуларга бир топ кеп кеңешин жана ачуу сөздөрүн айткандыр. Козубаевдин көтөргөн тобу оң канаттан Виктор Майер жетпейт. Буга тажикстандыктар башы менен артка ойноп Ятимовго берди.
Әр бір минутаның өтіші алардың пайдасында. Минималды есеп артықшылығы менен ұту алышы толық мүмкін. Андықтан ертерек ойланыш керек. Анын үстіне статистика бойынша алып қарай тұрған болсақ, жалпысынан 13 беттеш болса, екі команданың ортасында 8 жолы тәжік ойыншылары жеңген, 3 жолы қырғызстандықтар ұтып, 2 жолы тең шығып атталған, жана 3 жолы жеңген беттештерінің бардығы 1-0 есебінде болчу. Да, очень много вывела таджикская сборная нашу команду. Но в новейшей истории я думаю, что эти сборные, в принципе, на одном уровне. Алыкулов здесь передержал мяч. Алыкулов передержал. Кичин. Мяч перехватил. На Бекджана сыграл. Бекджан чуть дальше. Хорошо. Тут они играют с Кичиным, но все-таки защита сборной Таджикистана очень хороша. Валера Кичин. Сбрасывание в штрафную площадь. Трибуны скандирует Кичин. Кичин, Берхард. Снова аут в нашу пользу. Я думаю, чуть дальше нужно играть. Роли, ырғытып жеткіре албай. Эдгар Берхард шығарып берін жасады. Дағы да олса мүмкіншілік бар. Жана фол. Фархат Мусабековқа қарсы фол. Фол здесь был, рефери это увидел. Это очень опасно. Далеко для удара, но для того, чтобы разыграть или, может быть, забросить штрафную площадь, я думаю, что это хорошая позиция. Негізелі біздің құраманың атқарусында стандартты қавалдар өтілі көп. Бирок, аны атқару жетішті деңгейде еместі. Фархат Мусабеков жақшылы жүткіні алдыға чекпеткісі келген. Эдгар Берхард чекітті. Когда стандартов много, я думаю, нужен Байматов. Байматов емегедері башқын өттерден шыққан жоқ. Юсупов орнынан шықса олып білем. Ал үшірді Эдгар Берхард көтеріп беруді. Чебу соққу пробил. Екі өйді тең оқшашқан. Здесь травма у Ятимова или что. Он даже в первом тайме держался за поясницу, а сейчас, возможно, повреждение руки у кипера сборной Таджикистана. Вот здесь. Он здесь ударил рукой, кстати, перекладину. Есть у Таджикистана Фатхуло Бубоев, это второй кипер. Ну, на всякий случай я сейчас говорю. Здоровье кипер сборной Таджикистана. Его здесь ошибается, кстати. Ошибается при входе мяча в игру. Азыр чауылдардың бардығы атандаштардың жарым аянтчасында жүріп жатат. Чечкинді қимыл ракеттер керек. Жана башы менен игіліксіз ойноды. Сафаровтың башынан кету азыр бұрыштан шығарып беруге. Дағы бір стандартты қауал бар. Это снова опасно, но со стандартов у нас был один только удар Виктора Майера. Но в остальном вот здесь что-то мяч попал в руку. И атака в исполнении сборной Таджикистана. Матяш выходит. Матяш сегодня хорош. Вот именно на выходах он вовремя выходит. Вовремя ситуацию он берет под свой контроль. Мирлан Мурзаев. Мурзаев сам дальше прорывается и угловой очередной. Да, Берджова. Какой стандарт уже по счету я не знаю, но очень много было. Атқарыш керек ең башқысы жетішті деңгелді. Атқарыш керек болады. Көтеріп беруге қайрадан әле. Фархат Мусабеков келді. Фархат Мусабеков бұрышта көтерілген топ. Жақынғы бұрышты көздей барды Эдгар Берхард. Эдгар Берхард соғын жоқ менен Фархатқа. Фархаттың көтерген тоғы. Фрунзе көчесі тарапты көздей кетті. Азыр ойыншылар шашып жатқандай. Меніңше бір голды киргизүүнү шашып көздөбөш керек. Азыр топту көбүнчө кармап, сапаттуу пастар менен позициялык аракеттерге барып көрүш керекпи? Анткени ойынчулардын шашуусунан бир топ башаламандык дагы да болсо кете элек. Башаламандык менен эми гол киргизүү мүмкүн эмести. Башы менен таштап берди. Арткы сызыктан кайрат Эдгар Берхардка. Берхард жакшы пас. Алдыга ачылып Бекжан Сагынбаев бара жатат. Бекжан Сагынбаев атандаш жакындап калды тезирээк. Ойлоныш керек Гүлжүгит Алыкулов. Эмнегедир алдыга чыккан жок. Жана тажик оюнчуларынын бири жерде жаткан мезгили. Сары кагазды калыс кимге көрсөттү? Майер. Виктор Майер. Да. Кстати,
вот здесь рефери не видел момент, когда столкнулись Майер и игрок сборной Таджикистана. Это подсказал ему его помощник. Жерде азыр Ахтам Назаров жатат. Команда капитаны. Что серьезно сейчас. Что-то серьезно, потому что на поле медбригада. Ну, надеюсь, что все будет хорошо. Я думаю, там показывают таджикские игроки, что играл Майер локтем. Чабуул соғынаттан жүріп бара жатқанына байланыштуу бул эпизодду көрө алган жокпуз. Чындыгында кандай окуя болду белгисиз. Башкы сары кагаз менен жазалады Виктор Майерди. Сознание потерял, что ли? Эң башкысы ден соолук. Чын айтканда, эң башкысы ден соолук. Атаандаштар болобу, кыргызстандыктар болобу. Албетте спортто биринчи кезекте дени сак оюнчулардын аягына чейин ойносун тилейбиз. Вроде как здесь в сознании игрок таджикской команды. Просто он в один момент вообще без движения был. И замена готовится. А нет, это тренерские штабы команд. Начали уже сейчас, ну, наша сторона недовольство выражать, то, что чуть долго уже игрок таджикской сборной на газоне, и нужно его унести. Жок, жөнөлүп отурган жок, албетте. Оюнчу бир топ кыйналып турганы байкалууда. Убакыт дагы да болсо жетиштүү. Жарым сааттай бар. Эң башкысы ар бир мүмкүнчүлүктү колдоно турган болсо, анда эсепти теңеп эле чектелбестен утуп алышы деле мүмкүн. Но если честно, моментов особо-то и нет. То есть прям таких, чтобы... Стандарттык абалдар бар, бирок. Да, стандарт Барды есть. көтөрүп, экинчи кабаттан ойносо. Бирок ошол эле учурда буга чейинки беттештерде андай абалдардан мактана алган эмеспиз. Аткаруу жагынан. Наша команда сейчас играет с уклоном именно на индивидуальное мастерство игроков. Командной игры, тактических построений, именно перепасовок и выхода вперед у нас нет. Только игра через Гульчигита Алыкулова, Алимардона Шукурова. Ну и вот сейчас снова передача какая. Смотрите, Гульчигита на Мурзаева, и Мурзаев мяч не достает, но тем не менее будет аут в нашу пользу. Жакшы чыгарылган пас болду, анын жыйынтыгында аутты команда өзүнө алды. Каптал тараптан Мирлан Мурзаев түз эле аянтты көздөй ыргытып көрөбү, же болбосо аяка чейин жеткире албайбы. Мирлан Мурзаев топ менен болушунча алысыраак ыргытты. Жана аянттагы тажик оюнчулары эч ойлонбостон тээп салууну көздөйт. Жакшы мүмкүнчүлүк бар, жана аянт ичиндеги оюнчуларга жеткени менен андан ары тебе алган жок. Азыр өзүңүздөр көргөндөй Алимардон Шукуров. экинчи толкун менен барышы керек. Алимардон Шукуров корган ооп. И замена готовится. Замена готовится в составе сборной Кыргызстана. У кромки поля Виталий Люкс. Виталий Люкс кимди алмаштырышы мүмкүн? Думаю, замена Мирлан- будет Мурзаева, да. Мирлан Мурзаевди алмаштырышы ыктымал. Нет, Майер уходит. Виктор Майер. Майер уходит. Смотрите, это значит то, что мы идем ва-банк. Мы идем ва-банк. Майер был хорош, но мы должны воевать, а значит нужен и Мурзаев, и Люкс. Албетте команда утулуп жаткандан кийин чабуулду күчтөөнү Крестинин туура көрдү. Бул чечим өзүнүн түшүмүн береби жокпу? Алда көрөбүз. Ятимов дарбазадан алысыраак багыттоодо. Жана тажикстандыктар мындай абалдан деле өзүн көрсөтө алган жок. Жана Валерий Кичин, ишенген Валерий Кичин эмне кылып жатат? Ошол Замат Соганатка көтөрдү. Жакшы баш менен ойнолгон топ. Андан ары мүмкүнчүлүк бар. Гүлжигит Алыкулов ага каршы эки оюнчу ойноду. Жана Гүлжигит азыр жыгылыш керек болчу. Андан ары барып өзүңүздөр көргөндөй
жығылды атандаштар. Өте агрессивді түрде ойнады бұл жаш ойыншымызға. Болған 19 жашта. Но фола нет, я считаю. Фола нет. Атандаштар шалып шығу әрекетін көрген, болғаны бұрыштан шығарып береді. Бар егер атқарап тұрған болса, Чоубай Қайлы алдыға көтерілді. Қайрадан атқаруға мүмкіншілік жаралды. Дағы бір жолы Байқайлы. Топқа бірінші тиген, бірақ бұға чейін егер жығыла тұрған болса, Гүлжігитанда фолды меніңше башқы қалыс қаттама. Заброс на той площадь, на ближнюю штангу. Подбор за Гульчигитом. Гульчигит. На Кичин. Ой! Не понял сейчас здесь Эдгар Бергет, что хочет сделать Валерий Кичин. Ну и поэтому будет всего лишь аут. Ну и даже не в нашу пользу, в пользу сборной Таджикистана. Атакуем. Много атак, много проходов по флангам. Что обидно, что огорчает, мы не бьем по воротам. Нет ударов. Түшінсек болады ойыншыларды. Атандаштар білемес екі сызық менен. Бардығы. Он ойыншы ол қорғын жатқан мезгілде голды кіргізу қырғыз ойыншылар үшін емес Барселонада қадағыды. Татал болмақ қандықтан азыр. Алардың қорғыны үшін жана 1-0 есебін азыртадан баштап өлі қорғып жатқанын байқасақ болады. Как ты сравнила Кыргызстан и Барселону? Льстят твои слова Барселоне. Итак, здесь гудят трибуны. Футболисты Таджикистана сейчас уже больше начали лежать на газоне. Здесь, смотрите, Крестинин, как он недовольство выражает свое. Игорь Кудренко. Бершкарт. Пас в сторону Валерия Кичина. Кичин подключает Бекжана Сагымбаева. Бекжан. Здесь Гульчигит разворачивается. Гульчигит. Нужно все-таки пасовать сейчас, конечно. Ну вот, теперь у Кичина мяч. Кичин! Сам идет Кичин. Заброс у него. Ятимов бар аяқта. Баяғылы Ятимов. Албетте. Ешқандай қынтықсыз ойнап жатқан Ятимов. Аны белгілешіміз керек. Егер ушунча мүмкіншілік тажиктерде ол мынча топ бизден аянтқа көтерілгенде дарбазачы қата кетіріп салат білемей, бирок егер деген сөздің мааниси да жоқ. Атандаштардан чалық чабуу болбосо дагы өздөрүнүн биринчи голун киргизип койгон. Андықтан алар азыр бұл есепті қорғау менен ойнап жатқандай. Жақсы, арттан қата кетірілді Гүлжігит. Алыққұлов топ менен жана өзі жалғыз алып. Алимардон Шүкуров гол кіргізуге әрекет жасаған. Алайме Гүлжігит болса топты Алимардон қалтырат деген ниетте аға беріп өз алдыға чұрқаған болшы. Бирок мындай комбинацияны Алимардон қолдаған жоқ. Бұға чейін албетте Қырғызстан құрамасын аталған клубқа салыштырғанымыз алардың күштілігін емес. Нашыл чауылдардың ішке ашпай жатқандығын белгілегеніміз. Очень много времени мяч находится на половине поля Таджикистана. И, к большому сожалению, до завершающего удара дело не доходит. Таджикская сборная обороняется очень хорошо. Плотно они расположены именно в штрафной площади, и поэтому пройти юркому Гульчигиту либо тому же Шкурову тяжело на газоне игрок сборной Таджикистана. Я думаю, что сейчас не нужно злить, во-первых, рефери, потому что этот лимит, скажем так, лежания на газоне уже у них исчерпан, потому что чуть долго они лежат. И вот здесь будет стандарт в исполнении уже игроков таджикской сборной. Хайрат получает горчишник сейчас. Кстати говоря, вышел во втором тайме. 2 замены мы уже реализовали. Осталась последняя. Есть заброс, вынос мяча. Люкс. Люкс еще глубоко играет. Люкс хорошо на фланг. И вот здесь нужно бежать.
Милан Мурзаев. Милан Мурзаев. Мурзаев, хорошо. Мурзаев остановился. Мурзаев играет на ближнем подборе. Что там происходит? Хайрат Шигалбекулу неудачно сыграл, но подбор за нашими игроками. Алимардон Шукуров сейчас зарабатывает угловой для сборной Кыргызстана. Дағы бір жолы көтереді, дағы бір жол өздерінің әрекетін жасайды. Алимардон Шукуров жаш ойыншылардың бірі. Көтеріп беруге қамынуда. Бойы биік ойыншылар бар, албетте қолын көтеріп командалаштарын даярдады. Жақсы жана Тамирлан Қозыбаев. Бирок биринчисинде эреже бузуу болгонун каттады. Алишер Жалиловго каршы ойногон. Чындыгында ийини колун коюп койгондой да болду. Алишер Жалилов өзүңүздөр көргөндөй бир гана чабуулда эмес, артка түшүп дагы оюнун жүргүзүүдө. Албетте бул командалык оюн болгондон кийин чабуулчулар артка дагы жардам берүүсү керек болууда. Бекжан Сагынбаев шарш керек. 20 мүнөттөн азыраак убакыт калды. Бекжан топ менен абадан көтөрүп берди. Жакшы чыгарып берүү. Гүлжигит Алыкулов өз позициясында. Гүлжигит Алыкулов артка багыттады. Бекжан Сагынбаев. Бекжанды багыттаган тобу жакынкы бурчка барган. Жана Ятимов эми дарбазадан алысыраак кетип баратканын түшүндү көрүнөт. Ал жыгылганда жок. Жана ошондой эле алмашуу ишке ашат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда Одижон Абдрахманов Алимардон Шукуровдун ордуна чыкканын белгилей кетели. Кезектеги алмашуу ишке кирди. Мындан ары мүмкүнчүлүк жок. Бардык алмашуулар жасалганын айта кетишибиз керек. Дагы 18 мүнөттөй убакыт бар. Үмүтүбүз өчөлүк. Да, верим в нашу команду. Перед этим матчем мы верили в победу, во-первых. Были в ней уверены, но сейчас и, по крайней мере, одного гола очень сильно хочется нам. Не было фола. Вышел на поле игрок Ошского Алая Одижон Абдурахманов. В прошлой игре он тоже вышел на поле, и очень он был активен, надежен. Давайте посмотрим, как же его появление повлияет на ход этой игры. Аут. Таджикистан. И снова мы начнем сейчас играть от обороны. Валерий Кичин, игрок Динамо Минска, играет на фланг. Бекжан Сагынбаев. Бекжан Сагынбаев. Ой, передача была сейчас неточная в его исполнении. И приходится сейчас здесь Валерию Кичину доставать мяч. Очередная атака начинается у Кыргызстана. Тамирлан Козыбаев грузит мяч вперед. Бекжан! Бекжан! Бекжан сам идет. Ну, вот здесь, я думаю, передержал мяч Бекжан. Не получается. Не идет игра у сборной Кыргызстана. Ну, не идет. Биринчи таймдагы оюндан көп деле айырмаланган жок менимче экинчи бөлүктөгү оюн. Кандай башаламандык жүрсө эми ошондой эле жүрүп жаткандыр. Бирок атаандаштардын жарым талаасында көбүрөөк оюн болууда. Валерий Кичин топ менен. Кичин башын көтөрүп командалаштарын издеди. Жакын каралыктагы Бекжандан башка эч ким болгон эмес. Ыңгайлуу Кичиндин берген жакшы пасы жана Гүлжигит Алыкулов. Жакшы позицияда Гүлжигит топ менен тезирээк бериш керек. Бекжан арт тарапта. Бекжандын көтөргөн тобу бир топ алыс. Мурзаев мындай топко жетпейт. Топтун сапаты анчалык болгон жок. Да, друзья. Атакуем. И прекрасное исполнение сейчас было у Гульжигита Алыкулова, но все-таки пройти вперед ему не удалось. Защита была хороша у таджикской
сборной. Напомню, что мы не проигрывали дома 3 года до матча с Японией. И обидно будет проиграть второй матч подряд дома. И не самым сильным соперником. Вот Джон играет на Павла Матяша. Матяш. Кичин. Идет вперед Кичин. Разгоняет атаку на Виталия Люкса. И Люкс здесь. Обработка мяча. Сейчас Люкс подвела. К большому сожалению. И здесь пытался сейчас зацепиться за мяч Гульджик Далыкулов. И замены готовятся у Таджикистана. Сейчас мы узнаем, кто вместо кого. Мурзаев на фланге теряет мяч. И уже дальше. Вот. Идет вперед Кичин. Падает на газон. И нарушение правил. Рефери фиксирует фол. И с мячом сейчас Павел Матяш устанавливает мяч для Валерия Кичина. Так, Фархад Мусабеков. Ой-ой-ой-ой. Теряем мяч. Атака 2 в 4. В подкате нужно просто вырывать мяч у соперника в такой ситуации. Помню, что, кстати, сегодня на этом матче присутствуют на стадионе 15 тысяч зрителей. Заброс штрафной площадь опасно. Грудью здесь играет Валерий Кичина. Павла и Матяш. Быстро. 77-ші минута. Жүріп баруда топ менен учурда Кайрат Жыргалбекұлы алдыға көтерді. Кайрадан башы менен Мурзаев таштады. Кайрат ортого кирип баруда, бирок чыгарып берүү Дала Тандаштын өзүнө болду. Эми контр чабуулду ишке ашырат жана мындай пасты эмне өткөрүп жиберди. Ал мезгилде Павел Матяш болбогондо азыр бир дагы коргоочу жок болчу артта. Ал учурда алмашуу жасалат Шериддин Бабоев. Экранда ал командалашы Манучек Жалиловдун ордуна кирүүгө даяр. Ова Валерий Кичин өзү көмөктөшүүдө Жахонгир Эргашевге. Анткени убакыт албетте атандаштардын пайдасына өтүп жатат. Манучекер Жалилов кетти таладан, Шериддин Бабоев ордуна кирди. Кезектеги Осмон Тошевдин алмаштыруусу ишке ашты. Ал учурда Валерий Кичин топту кайрадан аянт ичине кайтарды. Виталий Люкс, Кайрат жана андан ары Одилжон Абдрахманов топ менен Одилжон Бекжанга таштады. Жана азыр оюн ылдамдыгы бир аз жайлап калгандай. Жакшы Мирлан Мурзаевке жетти. Мирлан Мурзаев тезирээк аянт ичине көтөрүп берүүгө жол издеш керек. Мурзаевдин берген тобу атандаштарга тийип калды. Азыр Бекжан Сагынбаев кайрадан Валерий Кичин бийик көтөрүлүп келген. Бирок артка берүүгө аргасы азыр чабуулду жетер чекитине алып бара албай жаткан мезгили. Бул көтөрүп берилген топтун эч кандай мааниси болгон жок. Атандаш Ятимов алды. Время идет. Буквально остается 12 минут до конца основного времени этого матча, в котором сборная Таджикистана ведет 0-1. Мы должны были бороться за второе место, попасть в четверку лучших команд. Но на деле мы пытаемся вырвать ничью с Таджикистаном. У себя дома, кстати говоря. Об этом мы и говорили. Слишком озлобленные были таджики после матча с Мьянмой. Очень опасно, когда команда, которая проигрывает 4-3 в гостях слабой команде, едет к тебе домой. И плюс болельщики, возможно, многие недооценивали Таджикистан. Понятно, что сборная не подверглась этим сомнениям, но тем не менее игра не идет. Откровенно говоря, не идет. Неплохо. Мяч на фланге.
Передача здесь не получается у Кайрата Чергалбекулу. Отбирает мяч хорошо. Мирлан Мурзаев. Мурзаев сейчас во втором тайме очень хорош. Нужно играть сейчас, я думаю, именно с Мурзаевым на фланге. У него игра идет. Ақырғы минутталарға жақында баруда азыр. Қайырдан Эдгар Берхард көтереді. Аянт ішінде Виталий Люкс бар. Өділжон бар. Мурзаев, жана Тамерлан Қозыбаев сияқты ойыншылардағы жетіп келді. Берхардтың көтерген тауы жана Ятимов бірінші болып шықты. Ятимов үйгілі ойынды көрсетуді. Тамерлан Қозыбаев бұл топқа даяр емес болды. Башқа минуттерде кіргізген голын қазір тәжік ойыншылары сақтап өз мақсатына жақындап барады. Ну, так играют таджики. Смотрите, один гол забили, и, в принципе, все. Да и не атакуют. Да им атаки и не нужны. Так, Бекжан на фланг. Гульчигит. Гульчигит. Идет дальше. Гульчигит передача. Не сильно получается у игрока белорусского Немана. И сборная Кыргызстана. Бекжан. Нужен подбор сейчас. Фархат. Мусабеков здесь. Хозубаев. Дальше на Сагымбаева. Сагымбаев в центр поля, где Валерий Кичин. Валерий Кичин. Семку они играют с Берхардом и бьет поворотом Кичин. Но там удар был блокирован. Валера. Кичин на фланг. Бекжан. Я думаю, будет сейчас заброс. Но аут. Аут у сборной Кыргызстана. Быстро разыграли. Не дают сейчас грузить мяч в штрафную площадь. Вот я думаю, именно с аута нужно делать. С аута нужно. Но нет, решили через Гульчигита. Валера Кичин. Кичин на замахе берет одного. Кичин передача. Бить нужно. Тамерлан Қозыбаев! Тамерлан Қозыбаевтан екінші қабаттан күткен гол. Аянт ішінен жүргілі бар жерден кірді. Браво. Мы этого очень долго ждали. Аж целых 80 минут. И мы дождались. Гол. 1-1. Не стоит сейчас расслабляться. Нужно идти вперед. Впереди еще как минимум 10 минут игрового времени. Нам нужна победа. Еще один гол. Дайте нам еще один гол. Албетте, қошылған минуттерде ескала тұрған болсақ, тағы да олса мүмкіншілік бар. Бошуаш керек. Атаандаштар эми чабуулга чыгат. Аларга дагы гол керек. Аларга дагы 3 ұпайы керек болуп турган мезгили. Бул мүнөттөрдөн баштап эми эки тараптын чабуулга чыга турган болсо, анда албетте акшокарларда кийинки голду киргизүүгө жакшы жол ачылса керек. Азыр атаандаштарда топ уштан чыгарып берүүгө жакындап келген экен. Дагы да болсо тапшырма аяғына чейин аткарыла элек, маселе чечиле элек. Атаандаштар көтөрүп берүүгө камынып турат. Колун көтөрүп бийик багыттады жана арткы сызыктан иченимдүү оюн жүргүздү. Аянтты көздөй чыгарылган топ жана Кайрат Чергалбек уулу жакшы. Андан ары көтөрүлгөн топ аянттан алыстатыш керек. Эдгар Берхард болушунча алысыраак багыттады жана Виталий Люкс жакшы. Виталий Люкс оң канаттагы өнөктөшүн байкады. Мирлан Мурзаев топ менен. Мирлан Мурзаев өзү жалгыз өтүп бара жатат. Басты берген эмес. Андан ары Берхард жана Одилжон Абдрахманов эреже бузду. Атаандашын сүзүп чыкты. Алишер Жалиловду жана атаандаштарга азыр топ ыйгарылат. Бирок буга чейинки чабуул өтө жакшы мүмкүнчүлүк болчу. Виталий Люкс Мурзаевке берди. Мурзаев өзү сол бутунан кайлап тепкиси келген. Бирок анысы ишке ашкан жок. Да, я думаю, сейчас все-таки правильно все сделал Мурзаев, но движения были очень медленные. Быстро отобрали у него мяч. Так, время идет. Время идет. Один гол все-таки затолкали. Затолкали. Тяжело это было, очень тяжело, но мы смогли это сделать. Спасибо игрокам, но... атакуют Таджикистан. Смотрите, а. После пропущенного гола они начали уже больше владеть мячом. Гол эртерээк киргенде
мяч вперед. Сыграл он здесь на Гульчигита. И вынос мяча, в итоге аут. В такой ситуации ауты тоже опасны. Разыграли здесь. Бекжан, Гульчигит. Алыкулов, Сагынбаев. Валерий Кичин играет. Валерий Кичин нужно грузить мяч. Грузить мяч нужно. Берхард чуть дальше. Вынос мяча. Но я думаю, что все-таки нужно пасовать штрафную площадь верхом. И там, возможно, и наши рослые нападающие будут вырывать. 5 минут. Бұл алдыда дағы 5 минуттан азырақ уақыт бар. Негізгі уақытта еске отырған болса. Қанда сырттары қалыстың қошқон нөттері бар. Байыл Матяш топменен тезірек. Шығарып беріші керек. Қозыбаев Валерий Кичинге берді. Валерий Кичин жақсы пас, бірақ атандашы байқап тұрған. Бұл іш ракетте Кичинге қайтарылды. Жақын көнектеші Берхардқа. Берхард. Ерлан Мұрзаевты көздей көтерді. Мұрзаев топты сақтап қалалау. Жетшеви. Топ кесіп өте сызықты. Азамат Мұрзаев жетішті. Фархат Мұсабеков топменен Қайратты көздей. Қайрат Мұрзаевке. Мұрзаев өтіріп беріш керек. Өтірген топ. Жана Гүлжігітті көздей келе жатқан топта таңдашы шығарды. Парвизжон Умарбаев. Чауылшылардағы өз аянтына келі ойнап жатқандығы. Ол бетті стандартардың жақшы жауылдағы іш ракеттерінің қавары береді. Одилжан Абдрахмановты көтерген тобы жана Виталий Люкс. Ну и смотрите, как сейчас стало интересно, когда вышел на поле Одилжан Абдрахманов. Ой-ой-ой, ну... Затяжка времени. Думаю, да. Виталий Люкс здесь через себя пытался пробить. Не сумел он сложиться. Амплитудно пробить не сумел Виталий. И вот даже носилки на поле. Значит, что-то серьезное. Момент с голом. Вот, наконец-то. Круто. Одилжан Абдрахманов байқасаңыздар. Күлпенен дарбазаны көзі бағыттаған андан ары Виталий Люкс дейіп, жана Тамерлан Қосыбаев жақын қаралықтан тейіп қойған. Вынес сейчас игрока сборной Таджикистана на поле, за пределы поля. И он встает на ноги сейчас. Резко встал на ноги он. Сам уйти не смог, но потом встал и пошел. Как же быстро лечится сейчас таджикский игрок. А покажите его нам сейчас. Ну, вот как бежит, а? Так, мяч на поле, в воздухе. Упорная борьба за мяч идет. На фланге Гульчигит. Гульчигит Алыкулов. Открывается Бекжан, но Гульчигит сам передержал и... Не упал. Смотрите, троих. Как возит, так Гульчигит. Валерий Кичин. И еще одна передача. Штрафную площадь неудачно получается. Вынос таджикской сборной. Бекжан Сагынбаев жана Гүлжигит Алыкулов соғына тарқылу жақсы әрекеттерін көрді. Валерий Кичиндағы киргизилген жалғыз голға тиешесі бар екенін ұмытпайлы. Сол шығарып берген тобы голдық пас болды. Ал мезгілде Тажикстан ойыншыларының бірі бұл албетті. Парвизжон Умарбаев біз бірнеше жол атаған ойыншы. Тажикстандықтардың айып аянтында жүргендігі үшін атаған емес. Қорғону да көп қорғонғаны үшін атаған. Сен қымбат ойыншы олшы. Карточку. Жана. Здесь из-за игрока остановили время, но и должен он был покинуть поле. Азыр эми
Жамантауға қалысын мүмкіншілік береді. 90 минуттық негізге уақыт жиынтығына келіп жетті. 5 минут уақыт қосылғанын белгілі кетеді, үрматты көрермандар. Дағы 5 минут уақыт бар. Ойнас керек есепте теңішке өзгертуге мүмкіншіліктер бар. Оңғана тарқылы шығарып берілген топ. Қайраттың берген тобын Мирлан Мурзаев қаулы алған жоқ. А что так? Вроде можно было, я думаю, догнать. Бірақ чарчады олсы керек еді. Мирлан екінші бөлікті өзгеше ақырқы минуттерді көп еңбек жасады. Думаю, здесь Таджикистан согласен на ничью. По именно их действиям так кажется. А наши игроки играют только на победу сейчас. У нас и аут в пользу сборной Кыргызстана. 91-й встреча уже завершается. Аут. Хайрат. Что там случилось? А, замена. Замена в составе сборной Таджикистана. 7-й номер уходит. Это парнишчон Умарбоев. И на поле появляется 11 номер Мухаммаджон Рахимов. Шуменен дағы біраз уақытты өткөріп алышты. Қосылған 5 минутты дағы 3,5 ғана минута қалды. Алдыға жылып бара алған жоқ. Қарт тараптан азыр қайтарылды. Ауттан шығарып беруі мүмкіншілігі қырғыз ойыншыларында Эдгар Бернхард. Бернхард! Неге анчалық ойнады түшініксіз. Жана азыр артқы сызықтан топқа жетіп келіп, жақшы Фархат Мусабеков экранда. Топ қойнаған оға. Ну, вроде как на мяч сыграл сейчас наш игрок. Оба бежали на скорости. Но рефери увидел в этом моменте нарушение правил. Стандарт теперь уже у Таджикистана. Екінші орын үшін күреш шынығы жоғарғы деңгейді жүріп жатады. Сондай авал стандықтар үшін азыр өте қорқынышты. Стандарт. Поосторожнее нужно быть на этих стандартах. В последних минутах. Удар по воротам. Матяш и сразу. Вперед! Давайте за родину! За Кыргызстан! Люкс! Вот оно лицо русского футбола на Бернхарда. Бернхард на фланге. Не получилось быстро атаку развить, как хотел Павел Матяш. Валерий Кичин. Кичин дальше. Неплохо. Эдгар Бернхард. Заброс на свою площадь. Здесь и борьба идет за мяч и вынос. 94-й встречи уже завершается. Быстро нужно аут вести. Валерий Кичин. Играть на Бекчана. Чуть дальше. Перекладина. Перекладина спасает сборную Таджикистана от гола. Дағы 1 минута уақыт бар. Ятимов азыр дарбазасын сақтай алған жоқ. Бирок дарбазаның үстін күстінна тейіп. Дағы бір жолға айтылудан көрөз. Виталий Люкс өте чевер түрді сүзгөн. Бекжан Сағынбаевтың көтерген тобын Сезівандан ары дарбазаны көзде бағыттаған бақшы менен болғыны дарбазаның үстін күстіні команданы сақтап кетті. Ақырқы минута Ятимовтың уақытты созып жатқаны түшінікті. Азыр алардың дарбазасына чаулартынан чаулдар жасалып жатат. Тағы да олса мүмкіншілік бар. 30 секундада тезірек шығарыш керек. Жана бұндай іс-әрекеттердің керегі жоқ. Бұндай іс-әрекеттердің керегі жоқ шындығында. Это провокация была. Это была бы провокация со стороны таджикского игрока. Алмашуға кіріп келген Шередин Бабоев топ талсырақ тиіп тасалды. Ой-ой-ой, надо успокоиться, здесь массовая драка получается.
салқынқандылықты сақташ керек. Албетте ешқандай конфликттің керегі жоқ. Не нужно играть. Ақырғы 30 секунда қалған мезгілде Шередин Бабоев Чистейшая провокация. Топтан ары қолыменен бағыттап алыстап салған. Азыр эми 30 секунда емес, 1 минуттай уақыт беріп қойышы да мүмкін башқа қалыс тынығу үшін. Жоғы байқайлы. Ақырғы секундалар. Ошондуктан ойыншылардың бардығы атандаштардың аянтында. Жалғыз Қайрат Жырғалбек уларда. Павел Матяш аянтты көздөй. Көтөрілген топ екінші қабаттан. Қабыл алған жоқ, бирок топпенен азыр. Кичин бағытташ керек. Кичиннің көтөрген тобы жана. Фол в атаке. Жауылдағы ереже бұзу. Фол в атаке. Учақта азыр Ятимов жерде жатат. Шуменен уақыт бүтті оқшойт. Башқы қалыз шықырғын жаңыртышы мүмкін. Да, ну, я думаю, что все-таки повтор все выясним. Да, здесь бежал наш игрок в сторону вратаря. Это был Милан Мурзаев. Трибуны скандируют Кичин сейчас. 1-1. Ну что по результату? Давайте, наверное, оставим это все на после свистка, потому что сейчас говорить о том, что это уже 100% ничья, наверное, не стоит. Не знаю, сколько давает рефери. Одна атака, я думаю, будет. И, скорее всего, в сторону ворот сборной Кыргызстана. Қосылған 5 минут емес, 7 минут. Соңына шықты. Ondan ары топ ауада баратқанда ашқырышы мүмкін қатарлық қалыс. Да. Он может просто остановить игру по одной причине, чтобы не было таких моментов, как было до этого. Да, свисток. Все, друзья. Тілекке қаршы 3 ұпайды ала алған жоқпыз. Ошол мезгилде 3 ұпайға татықты ойынды жүргүздүк бу деген суроодо жаралышы мүмкүн. Тажикстан oyuncuları 1-0 есебин сактап калууга болушунча аракет жасады. Бирок акыры эсепте кыргызстандыктар теңеп кетти. Да, мы не проиграли, это главное, наверное, скажут многие, но мы могли выиграть. Также многие скажут здесь. По игре, да, я думаю, что все-таки здесь была ничья, нежели чем победа сборной Кыргызстана, откровенно говоря. Хотели победу, не получилось, к большому сожалению. Но это футбол. Здесь бывают победители, проигравшие, и бывает ничья. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин дагы коштошо турган убагыбыз келди. Бул 6-чы тур болчу, 7-чи турдук оюндарды биз кое беребиз. Мындан кийинки оюн 31 мартта 2020-жылы конокто Мьянмага каршы болот. Ага чейин бир топ тыныгуулар бар. Oyuncuların ортосундагы бир топ пикир-кечпестиктер дагы кереги жок. Эң башкысы жеңилген жокпуз. Bir ұпай бар капчыкта. Таджикстанда дагы, эми Кыргызстанда дагы 7-ден ұпай. Ну, я думаю, что тогда все. Друзья, оставайтесь на КТРК Спорт. Этот матч в прямом эфире с вами смотрели Бек Султан Усиналиев и Зиярат Эсенбай. Занимайтесь спортом и видите здоровый образ жизни. КТРК Спорт каналынан бирге болуңуздар.